Sumy już w Sarajewie, jutro relacjo, bo na 2 dni to mamy, dzisiaj my byli też na Baszczarszina, ale też jutro będziemy, przyjechaliśmy dopiero po południu, fest nie skoro, fest Sztauchbau, tutaj w Sarajewie, no i taki landschaft mamy. A pamiętajcie, że jutro nie będzie regularnego filmu, film na Śląskiej Rajdzie za tydzień, genau w piątek o 6 wieczór, będziemy rozprawiać o estakadzie we Królewskiej Hucie. Filujcie mnie i byćcie ze mną, a ja rozmyśla durś ze Sarajewa, ze głównego sztatu Bośnie i Hercegowiny. Kto jeszcze tu nie był, naprawdę polecą. Ja marzył, co by tu być, odlot i w końcu się to ziściło. W końcu, że je w tym jednym z najpiękniejszych w Europie miast.